may be far away, I still know how you're doing, 'cause you share all the Dala sa kainit sa panahon, amo yung nahuna-hunaan nga mo anhin dinhi sa Antipolo Spring Resort nga naa nahimutan sa Antipolo Garcia Hernandez Bohol. So dinhi mi nakahuna-huna tungod kay gamay ra nga ligo mga tao diri. So pag-abot mo diri, grabe ka tinaw ang tubig. And then gamay ra mga nangaligo. So sakto jud akong huna-huna. Ug bugnaw pa gyud. Yes, sakto ka. Bugnaw pa gyud kaayo ang ilang tubig. Nya affordable lang pod. So affordable na ilang entrance fee dinhi, 30 pesos. Then ang ilang cottage is 150, and then you can enjoy unlimited video kay as long as naakay 5 pesos nga ihog. Bitaw na sila yung mga video key machines. Isa, duha dito, sa duha, tulo upat. May upat ka video key machines. So diapay duha ka gwapo-gwapa. On the ras og si Indaying, tapos on the D. let you know I'm thinking about you, let you know. Send a little laugh on through, send a little laugh on, let you know I'm here for you, let you know. Saan mo na ying? Saan na? Fish? Na yung mga koi diri oh. Koi o gunsa pa ni uban na ni ying? Tilapia no? Tilapia siguro ni uban. Oh, nagagmay oh. Kalabot pud o koi dai. Oh. Hindi ba? Ano ba koi? Ang koi oh. Hindi ba kanang koi lang? Hindi ka mo to. Only here for a moment, seeing all I have, loving what I got. I just hope you like it. Shout out sa mga taga Pasong nga naa diri sa Antipolo Spring, si Garcia Hernandez Bohol. Labi na ang ilang birthday celebrant to naligo dito. Happy birthday. Kauban na mo karon si Andre Dylan, si Andre Russell og si isabay mga gwapa. Yeng Gals og si Ma'am Cosly Bowls. Ug dapat si Sir N dito. Nag-enjoy na gumulhumod. Ug ta dito ay birthday katong birthday to. Taga Pasong, happy birthday di ay. Si Pito Pito.